Dros y munudau nesaf, mi wnawn ni drafod trawsffurfiadau hefo matricsau. Nawr, y syniad i fan hyn ydy mae gennym ni pwyntiau mewn plan, mewn 2 dimensiwn, ac os ydyn ni ystyried y triongl yn fan hyn, er enghraifft, beth sy'n digwydd os ydyn ni eisiau adlewyrchu dydyn ni, y triongl, dydyn ni yn yr echelin Y, neu os ydyn ni eisiau cylch droi y triongl o amgylch y tarddbwynt, neu amgylch rhyw bwynt arall, neu efallai ydyn ni eisiau helaethu y triongl, neu gwneud o'n fwy, neu gwneud o'n llai, neu efallai jyst trawsffudo, symud y triongl, chwydd fyny, lawr ac i'r dde. Felly, y trawsffurfiadau dyn ni wedi gweld o'r blaen efo gwaith tygau, yn FP1 dyn ni'n defnyddio Matricsau wan i symud cyfesurynau o gwmpas gan ddilyn trawsffurfiadau gwahanol. Nawr, ydych chi angen dysgu'r Matricsau yma, rhai ohonyn nhw, dydyn nhw gyd ddim yn cael ei reid ar y llyfryn fformulau. Felly, helaethiad hefo ffactor graddfa K, dyn ni'n gallu gwneud efo matrics 2 wrth 2, neu matrics 3 wrth 3 fel yma, lle mae gennym ni K ar hyd y croeslin, a wedyn mae gennym ni o hyd y fan hyn, dim 1, dim, hefo'r rhan fwyaf o hein. Os ydyn ni eisiau troi o gwmpas y tarddbwynt, gwrth glocwedd drwy ongl theta fan hyn, mae'r matrics yn cael ei reid fan yma, felly cos theta ar hyd y croeslin, sin theta minus sin theta fan hyn. Os ydyn ni eisiau adlewyrchu yn y llinach sydd efo ongl theta i'r echelin positif x, yna mae'r matrics yn cael ei reid fel cos 2 theta minus cos 2 theta, sin 2 theta, sin 2 theta fel yma. A reswm dyn ni eisiau defnyddio matricsau 3 wrth 3, deud y gwir, ydy mwyn gallu gwneud trawsfudiadau. Felly, os dyn ni eisiau symud A uned i'r dde, B uned i fyny, wrth gwrs mae hynny'n gallu fynd i chwyth neu lawr os maen nhw'n negatif. Dyn ni eisiau defnyddio'r matrics yma, felly'r matrics 1, 1, 1, a dyn yr A a'r B yn y trydydd golofn yn hyn. Felly, syniad ydy, os dyn ni eisiau ystyried beth sy'n digwydd unrhyw bwynt penodol efo cyfesurin XY, dyn ni'n defnyddio matrics fel colon, unau XY 2 wrth 2, neu fwy cyffredin XY 1 fel yma. Olaf, mae'n syniad i chi gofio rhai o'r matricsau fwyaf cyffredin. Os dyn ni eisiau adlewyrchu yn llinell yn hafal i X, yna dyma fo'r matrics fan hyn, efo 1 ag 1 yn y lleoliadau yma. So hynny ydy adlewyrchu efo ongl 45 gradd. Neu os ydyn ni eisiau adlewyrchu yn hafal i minus x, lle mae'r ongl yn minus 45 gradd. I adlewyrchu, mae'r matrics yn defnyddio minus 1 a minus 1 yn y llefydd yna. Felly mae'n bwysig cofio y matricsau yna. Nawr, nawn ni ystyried ein gwestiwn arholiad o haf 2008 rwan. Felly, yn gychwyn, mae deithyn mae gennym ni trawsffurfiad T yn y plan sydd yn golygu gwneud troi yn wrthglocwedd drwy ongl 90 gradd o amgylch y tarddbwynt, a wedyn trawsfudiad lle mae'r pwynt x yn cael ei trawsfudo i'r pwynt x adio 1, adio 2. Nawr, eisiau ni gychwyn yn gyntaf, dwi ddangos na'r matrics T sydd yn cynrychioli'r trawsffurfiad yma ydy dim minus 1, 1, 1, dim 2 a dim 1. Felly, dyn ni eisiau troi yn gyntaf a wedyn trawsfudo. Felly, os ni gychwyn y cwestiwn yma, mae hyn yn golygu bod gennym ni un matrics yn elfen T1 sydd yn anti-clockwise rotation, cylchdro gwrth-glockwedd, trwy ongl 90 gradd oedd yn deud yn y cwestiwn. A'r matrics nesaf, T2, hwnna oedd y trawsfudiad. Wedyn fel colon 1, 2. So 1 uned i'r dde, 2 uned i fyny. Nawr, os ydyn dilyn yr ei cyffredinol, mae hynna'n golygu fod yr cylchdro yn cael ei reid fel yma. A wedyn llenwi fod dim 1, dim. A mae'r trawsfudiad, mae hyd cychwyn efo hwnna. A wedyn mae gennym ni 1, 2 yn mynd i'r top dde. Na wastad, pan dyn ni'n gwneud un trawsffurfiad a wedyn un arall, mae T yn gorfod bod yn T2 lluosi T1. Dyn ni hyd yn lluosi'r chwyth efo matricsau. Ac yna,
Mae gen i T2, 1, dim 1, dim 1, 2, a wedyn dim 1. A lluosi felly hefo hwn yn fan hyn. Wrth gwrs, mae'n munud fydden ni weithio allan gwerthoedd ar gyfer cos 90 a sin 90. Felly mae gennym ni 1 dim 1, dim 1 2, dim 1. A mae cos 90 yn 0, felly mae gennym ni 0, 0, wedyn 1 ar hyd y groeslin, dim yn fan hyn. Mae sin 90 yn 1, felly mae gennym ni minus 1 ac 1 yn fan hyn. Mae gennym ni lluosi hein allan. Yn y top chwith, lles gyntaf, golofn gyntaf, so lles gyntaf, golofn gyntaf, 1 lluosi dim yn dim, dim lluosi 1 yn dim, 1 lluosi dim yn dim, felly mae gennym ni 0 fan yma. Wedyn lles gyntaf ail golofn, lles gyntaf ail golofn, 1 lluosi minus 1 yn minus 1, dim lluosi dim yn dim, 1 lluosi dim yn dim arall, felly minus 1 sydd gen i fan yna. Top dde, lles gyntaf trydydd golofn, 1 lluosi dim byd, dim lluosi dim byd, 1 lluosi 1 yn 1, so just 1 yn fan yna. Ail res wan, ail res colofn gyntaf, ail res colofn gyntaf, dim lluosi dim, 1 lluosi 1 yn 1, 2 lluosi dim, so pigo fyny 1 yn fan yna. Wedyn yn y canol, ail res, ail golofn, dim lluosi minus 1, dim byd, 1 lluosi dim byd, 2 lluosi dim, o dim byd eto. Ail golofn, ail res, trydydd golofn, ail res, trydydd golofn, dim lluosi dim byd, 1 lluosi dim byd, 2 lluosi 1 yn 2. Wedyn, trydydd golofn, trydydd lles, golofn gyntaf, trydydd lles, golofn gyntaf, dim lluosi dim byd, dim lluosi 1 byd, 1 lluosi dim byd. Wedyn, trydydd lles, ail golofn, trydydd lles, ail golofn, dim lluosi minus 1 byd, dim lluosi dim byd, 1 lluosi dim byd. A wedyn, trydydd lles, trydydd golofn, dim lluosi dim byd, dim lluosi dim byd, 1 lluosi 1 yn rhaid 1. A os ni sbiodd yn ôl ar y cwestiwn, dyna ddyn ni angen ddangos, bod gen i fi matrics dim minus 1, 1, lles gyntaf, 1 dim 2, iawn, a wedyn dim 1. Felly, dyn ni'n dangos fan ni wedi ffeindio y matrix drwy sgwennu quote erat demonstratum. Roedd dyn ni wedi dangos beth oedd angen i ddangos. Nawr, ail ran y cwestiwn, darn B, mae'n gofyn i ni ffeindio the coordinates of the fixed points of t. So, cyfesurynau pwynt sefydlog t. Nawr, pwynt sefydlog ydy pwynt sydd ddim yn symud os ydyn ni'n defnyddio matrix t ar y pwynt yna. Felly, fixed points are unaffected by t. So mae hynna'n golygu os ydyn ni'n defnyddio y matrix yma, dim minus 1, 1, 1 dim 2, dim 1, ar y bwynt cyffredinol, x, y 1. Ar ôl gwneud y sym yna, mae'r pwynt dal lle oedd ei gychwyn, felly dal yn x, y 1. Nawr, os ydyn ni liosi allan y ddau matrix yma rwan, mae gennym ni matrix 3 wrth 3, wedi lluosi o matrix 3 wrth 1. Felly mae'r atab yn mynd i fod yn un 3 wrth 1. So, tair rhes, 1 colofn. Rhes top, mae gennym ni dim lluosi x sydd yn dim byd, minus 1 lluosi y sydd yn minus y, a wedyn 1 adio 1, so dwi'n adio 1 yn fan hyn. Yn y canol, 1 lluosi x sydd yn x, dim lluosi y sydd yn dim byd, a 2 lluosi 1 sydd yn 2. Wedyn, lles olaf, dim lluosi x, dim lluosi y yn dim byd, 1 lluosi 1 yn 1. Nawr, mae gennym ni 3 hafaliad yn dod allan o fan hyn rwan. Bydd yr un olaf, sef 1 yn hafal 1, ddim yn helpu o gwbl. Mae gennym fi minus y adio 1 yn hafal i x o'r linell o'r rhes uchaf, a wedyn x adio 2 yn hafal i y o'r canol. Mae hyn yn hafaliadau cyd-amserol, gobeithio fydd ei ddatrys i ffeindio x a ffeindio y. Nawr, dwi'n gweld o'r hafalu cyntaf, mae gennym fi rhywbeth i amnewid i fewn ar gyfer x. Felly, substituting yn ei ddeud. 4x from 1 into 2 yn amnewid ar gyfer x o 1 i fewn i 2. Dyna ni'n gweld fod nid x adio 2, ond
minus y adio 1 adio 2 yn hafel i y. A wedyn, beth sydd yn mynd i minus y adio 3 felly yn hafel i y. Os na i adio y i bob ochr, mae hynna'n golygu fod 3 yn hafel i 2y. Ac felly, os oedd i fyny fan hyn, mae yn gofio bod yn hafel i 3 dros 2. A felly, os dwi'n defnyddio hafaliad 1 eto, mae minus y, sef minus 3 dros 2 adio 1 yn hafel i x, minus 1 hanner adio 1 yn rhaid minus hanner. Felly, mae hynna'n deitha fi, na'r pwynt sefydlog, fixed point, yn fel cyfesurin y minus hanner, a wedyn 1 hanner, neu 3 dros 2. Nawr, hanol y cwestiwn, mae'n gofyn i ni find the equation of the image under T of the line y equals 2x minus 1. Felly, syniad yn fan hyn, os na i just fras lunio parach y lunio fan hyn. Nawr, y llinell mae yn hafel i 2x tynnu 1, rhyngdoriad ydy minus 1 a graddiant o ydy 2. So, mae'n edrych rhywbeth tebyg i hwn. Be mae'n gofyn i ni ydy, os dyn ni'n defnyddio matrix term ar rwan, ar y llinell yma, ar unrhyw bwynt ar y llinell yma, be fydd y llinell yn mynd i rhyw linell arall efallai o dan y trawsffurfiad yma. Felly, be dyn ni'n neud, yn ni gychwyn top y papur fan hyn. Dyn ni'n ystyried pwynt benodol ar y llinell. Felly, y pwynt on the line, yr un sgyn ni dan sylw, yn hafel i 2x tynnu 1, has coordinates, cyfesurin cyffredinol, a dyn ni'n defnyddio parameter fan hyn. Dyn ni'n defnyddio t fel y cyfesurin x. Wedyn, os dwi'n cychwyn efo t, mae'r cyfesurin y yn cael ei roed yn y fformiol fel 2 lot o t, felly tynnu 1. Nawr, beth dyn ni eisiau gwneud rwan ydy ffeindio beth sy'n digwydd i'r cyfesurin yma o dan y matrix t. Yn defnyddio matrix t. Felly, matrix t ydy dim minus 1, 1, 1 dim 2, dim dim 1. A wedyn, os dyn ni'n defnyddio fo ar y t, 2t tynnu 1, a wedyn 1 fan hyn, dyn ni'n gweld fo beth sydd gennym ni. Mae gennym ni rhes top, dim lluosi t sydd ddim byd, minus 1 lluosi 2t tynnu 1, felly minus 2t adio 1 felly, a wedyn 1 lluosi 1 sydd yn 1 arall. Yn y canol, mae gennym fi 1 lluosi t sydd yn t, dim lluosi hwn yn fan hyn, felly dim byd, a 2 lluosi 1 sydd yn 2. A wedyn dim lluosi t, dim byd, dim lluosi 2t minus 1, dim byd, ac 1 lluosi 1 sydd yn 1. Felly, dyna sy'n digwydd i'r cyfesurin cyffredinol yma drwy ddefnyddio matrix t. So, mi'n deud the general point under the transformation yn defnyddio'r trawsffurfiad so fel cyfesurin mae gennym fi 2t, minus 2t adio 2 fan yna, a wedyn t adio 2. Nawr, i ddarganfod y llinell rwan o dan y trawsffurfiad, dwi'n angen defnyddio ail parameter. Felly, na i alw'r ail parameter yn t dash. Dwi eisiau hwnna fod y cyfesurin cyntaf fan hyn. So, hanner cyntaf y cyfesurin. So, t dash ydy minus 2t adio 2. Roedd y syniad ydy hwn, dwi eisiau sgwennu'r cyfesurin yma fel t dash rhywbeth. Felly, dwi'n defnyddio beth sy'n ei fan hyn. Dwi'n galw t dash, dwi'n diffinio fel minus 2t adio 2. A wedyn drwy newid testun yn y hafaledd yma gyfer t, dwi'n gweld fod t dash wedyn tynnu 2 yn hafel i minus 2t, ac yna t dash tynnu 2 rhannu fo'r minus 2, hwnna ydy t. Felly am newid rwan ar gyfer t i fewn yn ail hanner y cyfesurin fan hyn, dwi'n gallu deud the general point yn defnyddio t is therefore, nawr, minus 2t adio 2 dwi wedi galw yn t dash. Y dair yma, t adio 2,
Felly sgwennu o fel hwn adio 2. So t dash tynnu 2 dros minus 2 adio 2. Nawr mae hwn rwan yn galluogi fi ffeindio hafaliad ar gyfer y llinell o dan T. Y llinell ydy yn hafalu hwn i gyd, ond am newid yn lle T dash defnyddio x. So yn hafalu x tynnu 2 dros minus 2 adio 2. A na i just tacluso hwn i fyny, na i luosi pob ddim efo minus 2. So minus 2 yn hafalu x tynnu 2 wedyn tynnu 4. Dwi'n gweld minus 2 tynnu 4 yn minus 6. Ac yna lle na i adio 2 i bob ochr. Wedyn na i adio 6 i bob ochr. Cyfnewid ochrau. Dwi'n gweld wedyn, a dyma sydd dwi eisiau reid ar ateb, bod x adio 2 yn dod yn hafal i 6. Felly, sy'n nhw'n derbyn yr ateb yna, jyst i gael dychmygu, sef sy'n hwn yn edrych fel, na fynd ymlaen, sylwi fod 2 yn hafal i 6 tynnu x, fod yn hafal i hanner rwan 3 tynnu hanner x. Felly, y sefyllfa ydy, cofiwch chi, sa'n fraslunio echelunau fan hyn eto, x y g, y hafaliad wreiddiol, yr i fod yn gofod ystyried i gychwyn, oedd y llinell yn hafal i 2x tynnu 1. Felly, mynd trwy minus 1 ac efo gradiant 2. Nawr, o dan y trawsffurfiad T yma, yn defnyddio'r matric sy'n cael ei reid yn y cwestiwn, beth sy'n digwydd i'r llinell yma di, mae'n cael ei newid i'r llinell yn hafal i 3 tynnu hanner x. Felly, efallai fod yn edrych tebyg i hyn. Rhyngdoriad 3 gradiant minus hanner. Felly, os ydym sbio yn ôl ar y cwestiwn, y trawsffurfiad oedd cylchdroi 90 gradd yn wrthglocwedd a wedyn symud 1 i'r dde 2 fyny. Felly, dyn ni'n gweld, dychmygu fe hwn yn gywir, os yn troi 90 gradd ac yn symud o rywsyd, sy'n ni'n gallu dychmygu o fi yn cael y linell yna. Felly, mae'r ateb yn gwneud synwyr iddo fi x adio 2 yn hafal i 6.